Hi everyone, it's me, Taku. How are you doing? はい、皆さんこんにちは、タクです。今回は僕のもう一つの YouTube チャンネル、Real Voice Tokyo from Taku で撮ったインタビュー動画を使って実践的な英語を一緒に学んでいきたいと思います。実は僕は英語力の大半をこうしたインタビュー系の英語教材で培ってきました。だからインタビューこそが最強の教材だと信じて疑いません。なんでインタビュー系の教材が最強か。それは感情移入しやすいからなんですよ。英語が覚えられないっていう声よく聞きます。その理由は大抵一つ。それは感情移入ができないからなんですね。単語集でも会話集でも自分ごととして感情移入できてないと覚えられないです。で、感情移入するためにはやっぱ興味が湧く題材じゃないといけないんです。それがしやすいのがインタビュー動画っていうわけなんですよ。今回のインタビューに出てくるネイティブのエドさん、話し方も話す内容もかっこいいです。だからビデオ見ながら皆さんも自分が彼と話しているつもりになって、あるいは自分がエドさんになって英語を話しているつもりで聞いてみてください。随時私の方で中身の解説をしていきますので、最後まで見ていってください。ちなみにオリジナルのビデオ、Real Voice Tokyo from Taku の方の URL も概要欄に貼っておきますので、興味のある人は見てみてください。それから日本語と英語の大訳、スクリプトもダウンロードできるようにリンクに貼っておきますので、ぜひダウンロードして紙に書きながらですね、メモを書きながら活用してもらえればと思います。ちなみにインタビュー全部だと長すぎてしまうので、このビデオではとりあえず前半部分、彼の生い立ち、それから日本での友達作りのパートについて解説をしていきたいと思います。では早速見ていきましょう。Thank you very much for your time. Can you introduce your background? Yeah, so I'm originally from California, specifically the San Francisco Bay Area. 早速ここでポイントです。どこ出身というときは大抵 I'm from という表現を使いますけど、さらに元々の出身はどこですよっていう元々っていうのを強調したいときには、オリジナリーという表現が使えます。僕オンライン英会話の講師をやってますけど、初対面の生徒さんにはどの辺に住んでますかって聞いてます。で、例えば大阪に住んでますって生徒さんが言ったら、その後に Are you originally from 大阪？元々の出身も大阪なんですかみたいに聞いてます。Yeah, so I'm originally from California, specifically the San Francisco Bay Area. 次のポイントは specifically ですね。これも便利な表現です。具体的には詳細にはという意味です。僕もよく出身地を聞かれて I'm from Tokyo, specifically 江戸川。東京出身でもっと詳細に言うと江戸川区出身ですみたいに答えたりします。Yeah, specifically the San Francisco Bay Area. I was born and raised there my whole life until just over 2 years ago, and I moved to Japan about 2 years ago. I'm half Japanese. 誰々はハーフですって言いたいときに、例えば He's half とだけ言っても通じません。He's half Japanese とか He's half American みたいに言えばちゃんと通じます。And I originally wanted to study abroad during university, and unfortunately I graduated in the midst of coronavirus and the whole pandemic, and so I was not able to do study abroad in Japan. 過去にできたできなかったの話をするときに can の過去形の could 使われる方がいますけど、できるだけ今回のように be able to の過去形 was able to を使うようにしてください。could って実は現在の仮定の話、仮の話をするときにも使えちゃうんです。文法説明長くなるので省きますけど、とにかく過去のできたできないの話をするときは今回のように be able to の過去形を使うようにしてください。But I have citizenship here, so then I realized I could actually just live out here and spend some time, so that's what I ultimately ended up doing. エンドアップ何々イングで最終的に何々イングすることになるという表現です。結構よく使います。Many Japanese people know that you're not 100% Japanese. Does it work good for you? はい、僕がここで言った分 Does it work good for you は実はブロークンな文です。もともと work にはうまく作用するっていう意味があるので、シンプルに Does it work for you でよかったかなと思います。あるいは Is it good for you なんかでもよかったかなと思います。丁寧に言うならば Does it work in your favor という表現があります。Many Japanese people know that you're not 100% Japanese. Does it work good for you? It usually works in my favor, yes. It's funny because I mean, a lot of times people think I'm just a foreigner because my face doesn't really look too Asian from what a lot of people say to me. I mean, that's even happened to me in the United States as well. A lot of people think I'm like Latin American, Spanish descent, Latino, or like an Italian American. I get that quite often. Is your personality more like American or Japanese? more like 何々、何々はより何々に近いという表現を疑問文にして聞いています。Is your personality more like American or Japanese? Ooh, good question. I would say leaning towards American. 今回は I would say の後に My personality is が省略されています。lean toward で何々の方向に傾くという表現です。それと I would say っていうのは強いて言うならばこんな感じだろうというような控えめな感覚をにじませた表現になります。というわけで全体としては強いて言うなら私の性格はアメリカ寄りだろうという意味になります。I would say leaning towards American, but I guess
My mother and my grandmother would say that I have some Japanese aspects of my personality too. このウッドは過去の習慣を表すウッドです。私の母や祖母はよくこう言っていたという過去の習慣を表しているウッドになります。My mother and my grandmother would say that I have some Japanese aspects of my personality too. I'm a little bit more introverted. これ、性格を表す表現で意外とよく使われます。I'm introverted. 私は内向的です。逆に extroverted というと外向的ですという意味になります。I'm a little bit more introverted. Oh, really? Yeah. So I'm like おとなしい kind of. I mean, I'm still social, but I'm a little bit more on the introverted side. So for me, it's actually been pretty easy to adjust with. ご存知の方多いと思いますけど、pretty にはかなりという意味があります。だいたい pretty って最後まで発音されずに、プリで終わっていることが多いです。For me, it's actually been pretty easy to adjust with, people out here as well, because I find that a lot of people in Japan are a little bit more introverted, especially out in the Tokyo area. Yeah, so. Privacy more. Exactly, yes. Plus my he's from the South, in the deep South in the United States, and actually quite a bit of their cultural values and manners are pretty similar to Japan, interestingly. Now, do you have a lot of Japanese friends? I do, yes. Through my hobbies, I do. And it's and my circle of friends and acquaintances have been very mixed. It's both expatriates that live here, foreign expatriates that live here. エクスペイチュリオットで海外駐在員という意味です。エキスパッドと省略されて言われることもしばしばです。It's both expatriates that live here, foreign expatriates that live here, as well as Japanese people as well. So it's been a very good mix. I think what is really important ultimately through those friendships is that we get along really well through a passion that we all have in common. 一応前から訳しておきますと、I think 私が思うにWhat is really important ultimately through this friendship? 最終的にこの交友を通して最も重要なことは We get along really well through a passion. 私たちは情熱を通してとても仲良くやっている。That we all have in common. 我々みんなが共通して持っている情熱を通してという意味です。Ultimately は最終的には究極的にはという意味になります。Get along という表現は覚えておいてください。うまくやる、仲良くやるという表現になります。発音的には get along が get along って聞こえると思います。I think what is really important ultimately through those friendships is that we get along really well through a passion that we all have in common. And so when we have that passion in common, it breaks down a lot of the language barriers. Yeah, definitely. Definitely っていう表現はめっちゃよく出てきます。このインタビューの中でも6、7回出てきてます。Obviously, so you have common hobbies. How did you get to know for the first time? Get to know で何々を知るようになる、知り合いになる。For the first time 初めてということで、最初どうやって知り合いになったんですかという意味です。Obviously, so you have common hobbies. How did you get to know for the first time? Yeah, so what I do for my hobby is photography. And in Tokyo specifically, there's a lot of photography-related things happening. 前から訳していきますと、東京では特にたくさんの写真関連のことが起きていますということです。ホニャララ related things はホニャララ関連のことという意味です。今回は写真関連のことという意味になります。And in Tokyo specifically, there's a lot of photography-related things happening. For example, in Shinjuku, there's a lot of photo galleries, small ones. And just going to different galleries and such, I've met a lot of people who are now my friends. And sometimes it's just a casual, looking around at the work, but then there are also gallery parties too. Oh. Yes, like little gatherings, little opening parties, and then being able to talk with these people has really helped with me forming friendships out here. 今の文は being able to 動名詞が主語で has helped が動詞です。前から訳していくと、それらの人々と話すことができることが私を助けました。ここでこういう関係を築くことという意味になります。And then being able to talk with these people has really helped with me forming friendships out here. Oh, I thought you get to know them online. Well, there's a little bit of that too. Well, there is a little bit of that too. 相手が言ったことを受けて、それも少しありますねというとてもこなれた表現です。僕もぜひ使ってみたいなと思っている表現です。
Oh, I thought you get to know them online. Well, there's a little bit of that too. I've met some people that I knew from online at first. Like I knew them from Instagram at first, but then I got to meet them in real life, and that was pretty interesting. So yeah, it's just both. It's overwhelmingly though, like meeting them for the first time in person. overwhelming は直訳すると圧倒的なという意味なんですけど、僕の個人的な解釈では、ここでは多分初対面なので緊張させられるとか、そんな感じのニュアンスで使われてるんじゃないかなと思います。And then later on, meeting, or then maybe a few people here and there that I knew from online that I actually got to meet in person. What kind of thing do you shoot? 基本的に写真の撮影にはシュートという単語を使います。動画の撮影はフィルムでもシュートでもどちらでもいいようです。I do like snapshot photography. I used to do more landscapes, but coming out here now it's a lot more snapshot photography. So going around town, taking pictures of what's going on out in the town and stuff. Is it possible to introduce your Instagram here? Yeah, of course. So my photos are posted on Ayoed, AYEYOED. Yeah. Definitely, I will check it. Yeah, of course. Thank you. Yeah, appreciate it. Have you ever dated Japanese girl? このデートは動詞で誰かと付き合うという意味です。Have you ever dated Japanese girl? I actually have not. I've never dated anybody Japanese. Not yet, but we'll see. I guess you are popular now in Japan. I guess というのはおそらく何々なんじゃないかなという推測を言うときの表現です。モテるというのを popular という単語で表現しています。But we'll see. I guess you are popular now in Japan. Well, it's hard to say because Japanese in general don't sort of flirt like they do out back in like California, for example. 文構造が見えやすいように挿入部分はカッコでくくってます。語彙をピックアップするなら flirt という単語、言い寄る、好意を示す、イチャつくといったニュアンスの単語があります。文全体の意味としては、日本人は彼の故郷のカリフォルニアの人がしているほどには好意を示したり誘ったりはしないというような意味です。Japanese in general don't sort of flirt like they do out back in like California, for example. So the showing interest part is definitely more reserved. 今回のインタビューの中で個人的にお気に入りのフレーズです。Showing interest part。interest は興味ですね。興味を見せる部分は間違いなく reserved、控えめだと言ってるわけですね。カリフォルニアの人よりも日本人は。So the showing interest part is definitely more reserved. So honestly, I don't really know per se. Plus, a lot of my friends and acquaintances. 知人たちのという意味の acquaintances の t の音がほとんど飲み込まれて、今回はほとんど聞こえてこないですね。acquaintances ではなくて acquaintances と聞こえてきます。この辺の音変化に注目して聞くのも面白いですね。YouTube でも再生速度を変えられるので、初心者の方はスピードを遅くして音に注目して聞かれるのもいいかなと思います。Plus, a lot of my friends and acquaintances are mostly men. Yeah. So, I mean, there's a few women here and there in the space that I hang out with, but overall, it's been overwhelmingly men. And also, too, I usually hang out with older people, too. hang out with、誰かと一緒に遊ぶという意味です。I usually hang out with older people, too. I don't really hang out with people my age too much. I usually hang out with people that are older, at least maybe 30, maybe even 35, 40. It kind of ranges, but I usually hang out with the older crowd, yes. Would you raise your family in Japan or America? If you have. Ooh, that's a difficult question. I think it really depends on who I end up marrying. depend on 何々次第ですという超品質表現ですね。僕もほんとしょっちゅう使います、これは。その後には前に出てきた end up ホニャラライング、最終的にホニャラライングすることになるが続いてますね。全体としてはそれは最終的に誰と結婚することになるか次第だという意味になります。I think it really depends on who I end up marrying. Yeah, I think it really depends on that. Because even if, for example, if I were to marry somebody, if I were to ホニャララ、もし私が毎日ホニャララするとしたらという表現です。主語が I なのに was じゃなくて were を使うんですね。If I were to marry somebody that was Japanese, and for example, if like hypothetically 仮にという意味の単語です。今回こうやって使うんだなってことが分かったので、僕も今度使ってみたいと思います。For example, hypothetically, if one person
just wanted to stay in Japan, then that'll be okay with me. But if they don't mind living abroad, then that's also fine with me. It really depends on the person, I think. That's something I can't exactly. I'm pretty flexible, yes. flexible 柔軟なという単語ですね。人の性格とかにも使うことができます。I'm pretty flexible, yes. I like to travel to different places and see new things, and I'd say I adapt pretty well to different places overall. 間に pretty well という挿入句が入ってますけど、adapt to ホニャララでホニャララに適用するという意味です。ということで、今回はインタビュー前半のここまでにしておきたいと思います。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。結構これ編集大変でした。なので、ぜひねぎらいも込めてですね、いいねボタンを押していただけると大変嬉しいです。またコメント欄に感想などいただけるととても励みになります。内容について何か質問があればコメント欄に残しておいてください。できる限りお答えしたいと思います。最後になりますけど、僕は本当にインタビュー教材を中心に自分の英語力を上げてきました。なので今回の動画が皆さんの役に立っていれば本当に嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。